Labangso kachesong rat aphan sitame aphong aphong choningrilo, pini ta ako choningri pule thotlo. Ha nangkecheng pen kopilo kemang ke, halaso kemang ateng si dolo. Akemang ke chunchedet lang ke. Lasi asap ta chojeng bajir ta pini kacheprek puke thangta avelo, la keche kebe aso amen ingthanpet nangpo. Lasi manglo, lasi rat aphan ta aning pathelo, lasi rat ta chetolo, non ke laso akemang le pachun tekang thekthe pulotangte kithi an ta ning ingsamselo pu ansi non angdeng nangleronglo. Lasi laso akemang jongsi chun nangji pulotangte rat aseng tong do nang. English atum kipu ke public opinion ingtangkring nang pusi pulo. Public opinion pulotangte rat atum amethang asong, amethang adhormo, amethang keduk keplang chelangle tin pen kadokave rat det kedo anta adon tin abangphutin ta keche kebe parok aso amen ingthan nangji pu anuttin adde pen ta jongsi laso alamthe le chonlo pulotangte kachari kachalon atum ta ilitum alamthe narju nangkok. Non komat ne abang ke latum kachesong lapu le, latum kachesong lason le, laso akemang lapu le, itum ke dak le duk kedo kali, lake laso pen keklem kali pu le itum puchok jamlo pulotangte lake jok ta ardi en-elo lake. Rong isi ta lapulo. Komat ne inut abangphu le mesen aphuthak le ningje, mesen alam si ningjelo seta ongdung along rong isi arat atum kachekroidunde, parlin parlo ningje rong pulotangte halaso alam ke ahok seta lake ardi avelo lake. Lasi mesen alam komat ne ningjelo, mesen asai komat ne klemlo pulotangte kacheto prapik nang. Kekhamkhe ke hala henodak adim si khamkhe prap un-e mati. Non ke ilitum puli kachari kachalon atum bisar alam, Bithung homosti arlo song alam si pupu alam le de. Sitame election apor ahut ke APHLC atum asai hem office ke me kaidut, me thordut, phridak, panghodak, dopik. Lake henopik ahormulo. Kekhamkhe abang ingarpik ente. Lasi hala akeheno along kekhamkhe ingar rong. Akimi along kekhamkhe abang arthat arthat rong te cheplang pelo lake. Lasi public opinion te rat ase angtong abang ke laso keche kebe aso amen ingthanvek nangpo abang laso ase abang angtong thepik nang. Anote kachari kachalon atum ke lake itum alam ke arju.